1732 йылда Сенат секретаре Иван Кириллов Ырымбур крайы хаҡында проект эшләй. 1734 йылда уны императрица Анна Иоанновна раҫлай. Проект буйынса Орь йылға тамағына ҡала һалыу, крепостьтар төҙөү ҡарала. 1734 йылдың 10 ноябрендә экспедиция Өфөгә килеп туҡтай. Етәксеһе Иван Кириллов, уның ярҙамсыһы Алексей Рәхим итегеҙ, Иванович ваше Тевкелев. превосходительство. Рәхмәт. Кириллов әфәндене күргәләр. Ниндәй тауыш? Алексей. Бына килгәндәр. Кемдәр улар? Башҡорт йортабайҙарының илселәре. Әссәләмү алейкум. Ассаламу алейкум. Ниндәй? Ҡайһы йортабайҙарҙан? Мин Бәпәнәй. Мин Илмәк абыҙҙан буламын. Бына ат алып килдем. Уҡы. Аяҡ аҫтындағы ерҙе баштарыбыҙ, күҙҙәребеҙ менән һепереп, һеҙгә күптән күп сәләмдәр күндерәбеҙ. Беҙ борондан-борондан үҙ ерҙәребеҙгә хужа булып йәшәнек. Батшаға яһаҡ түләнек, йән-тән менән хеҙмәт иттек. Әле лә хеҙмәт итәбеҙ. Әммә үҙ еребеҙгә ҡәлғәләр, ҡалалар һалырға рөхсәт итмәйәсәкбеҙ. Кирилловты үткәрмәйәсәкбеҙ. Минеме? Кемдәр үткәрмәй ул? Батша вәкиле? Һеҙме? Башҡорт Йорҡоштар! Молчать! Уҡып бөтөрөргә рөхсәт итегеҙ, ваше превосходительство. Уҡы. Әгәр ҙә мәгәр беҙҙең һүҙҙәргә ҡолаҡ һалмай, илселәребеҙгә берәй хәннә ҡыла ҡалһағыҙ, яу сабасаҡбыҙ. Шайтандар! Шулмы яуабығыҙ? Тура әфәнде. Йортабайҙар яуап көтә. Эйе, беҙ яуап менән Арестовать! Стражник! Бығау һалығыҙ! Илселәргә ҡағылырға хаҡығыҙ юҡ. Илселәргә телгә хаҡығыҙ юҡ. Ҡала китегеҙ! Хаҡығыҙ юҡ. Бир ҡурайҙы. Хәҙер! Алып китегеҙ! Сәй! Беҙ яуап алабыҙ. Яуап алабыҙ. Илселәргә телгә хаҡығыҙ юҡ. Исмаһам, Ышанырлыҡ берәй кеше бармы был башҡорттар араһында? Бар, ваше превосходительство, бар. Үҙҙәрен раҫлы башҡорт тип атағандары күп кенә. Ҡайҙа улар? Әлегә мин тик ҡаршылыҡ ҡына күрәм. Аҙым һайын дошман, ҡайҙа ҡарама дошман. Кемдәр улар? Таймаҫ батыр Шаимов. Бик бай кеше. Бирҙеғол тархан Ҡыпсаҡ старшинаһы. Ҡыпсаҡ старшинаһы? Ҡыпсаҡ старшинаһы. Ҡыпсаҡ старшинаһы. Беҙҙең юл буйында ғына ята. Хәбәр ит. Беҙгә ҡушылырға кешеләрен әҙерләһен. Бойороғоҙ үтәлер, ваше превосходительство. Ә кемдәр ҡаршы? Аҡай, Килмәк. Тағы? Алдар батыр. Алдар батыр? Алдар батыр. Теге һине ҡаҙаҡтарҙан ҡотҡарған кешеме? Шул. Һөйләшеп ҡара. Һөйләшеп ҡара. Файҙаһы теймәҫ. Так, так. Бирҙеғол тархан әйтеүенә ҡарағанда, Сәйет Алкалин да, Арыҫлан Аҡҡолов та. Арыҫлан Аҡҡолов. Теге мәрхүм император Петр Алексеевичҡа барып йөрөгән батырмы? Эйе, ваше превосходительство. Уныһын борсомай торайыҡ. Ә ҡалғандарын арестовать. Баш ҡалҡытҡан һәр башҡортто ауыҙлыҡларға. Барыһында, барыһында рус крәҫтиәндәре һымаҡ помещиктарға буйһондорғайны татар менән мишәрендә. Мишәргә ҡапыл да тейергә ярамай. Уны үҙебеҙгә терәк итергә кәрәк. Былай килешле халыҡ. Беләһеңме тағы нимә? Тыңлайым, ваше превосходительство. Башҡорттоң бер таянысы ла ҡалырға тейеш түгел был донъяла. Ҡаҙаҡтар менән татыулашырға тырышыуына аяҡ салырға. Юл буйына крепостар, ауылдар, ҡалалар һалырға. Ерҙәрен рус менән мишәргә бүлеп бирергә. Шап, шап. Юлға ҡасан сығабыҙ? Апрелдә. Иртәрәк булыр. Юл оҙон. Май айын күҙ уңында тоторға кәрәк. Ярамай, ваше превосходительство, ярамай. Ниңә? Ә? Ниңә? Күк үләнгә баҫтымы, башҡорт атҡа атлана. Әйҙә, әйҙә китәбеҙ. Шөрләмә әле. Ярым үлеп урыҫ бит. Ай, Аллам. Бармы, юҡмы, барыбер урыҫ һалдаты бит. Ай, Аллам. Ай, Аллам, Аллам, һаҡлаһын. Аллам, һаҡлаһын. Улар ауыл яндыра, ә беҙ? Яралы йәндең гонаһы юҡ. Бармы, юҡмы, барыбер урыҫ һалдаты. Эйе шул. Урыҫҡа ярҙам иткән өсөн остаз һиңә ни әйтер, беләһеңме? Шауламағыҙ әле. Кинйә, китәйек. Кинйә. Балаҡайым, балаҡайым. Ҡайтыр көнөң дә бар икән, балаҡайым. Көтәм дә көтәм, көтәм дә көтәм. Килмәк ауылынан үттеләрме? Эйе, Кириллов ауылды яндырҙы. Мәсет тә янды. Я Раббым, изге йорттоң ни ғәйебе бар инде? Тағы ла ҡан ҡойош башлана икән. Ә беҙ бер драгунды үлемдән ҡотҡарҙыҡ. Ниндәй драгунды? Яралы, күкрәгенә уҡ ҡаҙалғайны. Эйе, эйе, Кинйә шул уҡты тартып алды ла, һыу алып килеп эсерҙе. Эй, балаҡайым, иманлы йөҙөң менән нишләп шул урыҫ эргәһенә барҙың кафыр янына? Бер нәмә булһа тотаһың да кафырҙы урыҫ тиһең. Ә ул һалдат. Яуҙа яраланған һалдаттың ауыҙына һыу алмай ятмай. Шундай һалдаттар менән утҡа кергән саҡтар аҙ булманы. Һәйбәт. Егетлек эшләгәнһегеҙ, балалар. Беҙ генә түгел, Ҡасҡын да, Усман да булдылар. Эйе. Тик тәҫкә генә булмаҫ был ябырылыу, балалар. Кириллов үҙ һүҙендә торған. Ә ниндәй һүҙ, атай? Үр тамағына, Яйыҡ буйына ҡалалар һалдырмаҡсы тиҙәр ине. Ҡала һалыу насармы ни? Насар түгел, әлбиттә. Заводтар төҙөүҙә, ҡәлғәләр ҡороуҙа ил өсөн кәрәк нәмә. Әммә әҙәмсәрәк атҡарып та булыр ине. Яуҙырып ҡырмайынса ла. Башҡортҡа ҡаланың ни кәрәге бар? Барымтасы ала бармандар һүҙен һөйләйһең әле, бай улым. Улайһа нишләп бөтә ялпы Кирилловҡа ҡаршы сыға? Ялпымы? Батшабикә саманан тышып ҡыҫҡанға. Эх, килмәк, килмәк. Ашыҡтың шул. Һыуҙы болғатыу ғына еңел. Бер болғанһа, тиҙ генә тынмай ул. Ата-анабыҙ, үсмә тигән анабыҙ. Артығы юҡ башҡанан, ғайыр-ғайыр батшанан. Гөл-гай-вай-вай-вали. Ассаламу алейкум, Хасан. Ва алейкум ассалам. Айда, рәхмәт, айда. Әйҙәп киләм, батыр. Әйҙәп киләм. Айда. Тик күреп тораһың бына. Донъяның төҫө китте. Күреп тораһың, батыр. Донъяны була баҫты. Беләм, Сәсән, беләм. Белеүең ниҙән тора, батыр? Халыҡты ҡырылыуҙан ҡурсалап ҡалырға кәрәк. Килмәҫ абыҙ ана тотондо. Ул ҡурсалау түгел шул, ә болартыу. Батыр үҙе өсөн тыуыр, иле өсөн үлер. Ә мин ил йомошон үтәмәнемме ни? Үтәнең, батыр, үтәнең. Бик күп изгелектәр ҡылдың. Әммә тағы ла ҡурҡыныс, ҡурҡыныс яфа тыуҙы. Шунан кем ҡотҡарыр һуң? Кеше йыртҡанды ямауы еңел түгел шул ул. Һуңғы йыйынға килмәнең, Арыҫлан батыр. Ваҡыт булманы. Яуға һаман ҡаршыһыңмы? Ырыуҙаштарыңды тупларһың тип уйлағайным. Һин бит түбә башлығы ғына түгел. Батырлығың менән, ил ағаһы булыуың менән Нуғай юлында, бөтә башҡорт илендә абруйлы батыр. Яҡшыға алып бармаҫ был эшең таҡсир. Ауылымды яндырһындар, мин ҡарап торайыммы? Атай салды үртәһендәр. Мин тик ятайыммы? Әйе, замана ауыр. Хәҙер мин бында килеүемдең сәбәбен асыуҙы муафиҡ күрәм. Беҙҙең күҙәтеүебеҙгә ҡарағанда, Һижриҙең был йылы бик ауыр йыл. Шунан Мәррих йондоҙо йәстү намаҙы ваҡытында бик ҙур яныш менән балҡый. Был боронғо хакимдәр әйтеүе буйынса изге яуға өндәү булып сыға. Күрәһең, уның нуры беҙгә Хоҙайҙан бик килгән фатиха. Был һүҙеңде юллап, төпсөп ҡарағанда ҡан ҡойорға кәрәк тимәксе булдыңмы, Килмәгәбыл? Башҡа юлыбыҙ юҡ. Ҡанға ҡан, ҡарыуға ҡарыу. Беҙ башламаныҡ. Үҙ фекеребеҙҙе әйтеп ҡағыҙҙар ебәрҙек. Йөрөкшәләр йөрөттөк. Ә теге Тәфкилев ни эшләне? Уларҙы ҡулға алды. Теге Алексей Иванович әйтәһеңме? Ниндәй Алексей Иванович булһын? Тәфкилев Ҡотло Мөхәммәт тәрегә суҡынған. Яуызлығы тәрегә суҡынғандан килмәй бит уның, Килмәгәбыл. Ә нимәнән? Карателдәре менән күпме ауылды яндырҙы. Ни саҡлы ерҙе баҫып алды. 200-ләгән ғаиләне бер ниндәй законһыҙ ҡол итте. Тәфтиле үткән урында таҙғара бөркөттәргә ем күп ҡалыр. Әммә бит һин тәфтиләү түгел кеше ҡырырға. Башымды түмәргә һалғанмын инде. Хоҙайға тапшырҙым. Тапшырҙың да бит. Халыҡ саруаһы нәмә әйтер? Башҡорт ялпыһы Кириллов драгундарына үҙ һүҙен әйтте. Унда бөтә башҡорт та ҡатнашманы. Ҡатнашыр. Тимәк, һин бөтә нуғай даруғаһын күтәрмәксе булдыңмы? Бөтә даруғаларҙы. Ҡазан йылында Аҡай батыр күтәрелде. Себерҙә Бәпәнәй мулла. Бөтә исе аяҡҡа баҫты. Ил күтәрелде. Әлхәмдүлилләһ. Ҡарғаҙаҡтары, ҡарағалпаҡтар, һарттар, айыусы ҡалмыҡтар ярҙамға килә. Шөкөр, арҡаланырға илебеҙ күп. Шулай тиһеңме? Шулай. Кириллов янаған ҡурҡыныс тик беҙгә генә түгел. Һуң бит ул кемде баҫып алһын? Ҡырғаҙаҡтар Рәсәйгә башырҙы. Ҡалғалар ҡороп ил нығыта, заводтар төҙөй, ҡала, бина төҙөп, беҙгә көн бирә. Көн бирә имеш. Халыҡ аһ-зар ороп, яу яулағанда Арыҫлан батыр ғына ситтә тороп ҡалмаҫ тип уйлайым. Йортовай Бирҙеғол тархан түгел бит һин. Ул ана Кирилловҡа ярамһаҡлана. Кирилловҡа һин үҙең барҙың. Мин ирекшеләр менән барҙым. Ә Бирҙеғол оҙаҡ һүҙ ташый. Уның артынан Аптыраҡ, Ибрағ старшинала. Әгәр ҙә беҙ тарҡау ҡалһаҡ, ҡаршы тороу ауыр булыр. Арыҫлан, илеңде яҡлаш. Һин бит Алдар, Көсән батырҙар менән бергә Азов ваҡытында йөрөгәндә Петр батшаның стагы менән бүләкләнгән арҙаҡлы батыр. Бөгөн дә халҡың ҡаһарманлығыңды көтә. Мин бер ваҡытта ла Рәсәйгә ҡаршы ҡорал күтәргәнем юҡ. Башҡорт йәйләүҙәрен Кириллов драгундарынан тапатырға теләйһеңме? Юҡ. Иҙел уртаһында ҡалып булмай. Ҡайһы яҡ ҡулайлы, шул яҡ ярға сығып таянаһың. Минең таяныр ярым ил. Үтегеҙ! Бикбулат ҡайныш! Һаумы, Бикбулат! Халыҡ нимәгә йыйыла? Йыйылалар инде, яу һайын йыйылалар. Яу һайын тиң. Атайым унда бер кемде лә ебәрмәй. Бирҙеғол тархан менән икәүләп үҙҙәре ҙур алай туплайҙар. Яуғамы? Нишләп яуға булһын? Батша янына. Беҙ ыраҫлы тархандар. Ағай, беҙҙе лә алып бар әле. Йөрөмә. Байым, ишетһен ҡолағың бар, ҡайт. Байым! Үрре, тыры! Һин ниңә минең әйтелеүемдән күҙеңде ала алмайһың? Һинең әйтелеүеңме ни? Минеке! Йәрәшелгәнең йәл булғас. Һаҡлап йөрөт. Йә булмаһа, үҙең тағылып ал. Һин миңә бәйләнәһеңме әле? Йәпә! Һин нәмә кеше туҡларға килдеңме? Китегеҙ беҙҙең йәйләүҙән! Улан ҡыҫҡа беҙҙе ҡыуырға, Бикбулат. Йә мөгөҙөңдө һындырып ҡуйырһың. Китегеҙ тигән юҡ, хаҡлы килгәндә саҡырам. Ниңә үҙеңде генә хәлең дә килмәйме ни? Хәҙер мин уны саҡырам. Бар саҡыр. Һин кинйә бүре булып йөрөмә беҙҙең йәйләүҙә. Ҡурҡма, мине шәк йәйләүендә йәйләргә теләмәйем. Телеңде той! Ә ниңә? Арҡалап ҡуйыуы бар. Ҡалай итә. Ҡырҡҡас белерһең. Бөттөк. Бигерәк йүнһеҙ бәндә булып сыҡты был Бикбулат. Бөтә тоҡомдары менән шулай улар. Ҡәберең яҡын булмаһын. Үҙең шулай тиһең, ә үҙең һеңлеһенән күҙеңде лә алмайһың, ә? Тиҙ бул инде! Ана. Нишләй атай? Ултыр. Ултыр. Бына шулай. Атлы кейәү. Һиңә 200 кеше. Һәйбәт. Ә миңә? Һиңәме? Һиңә 100. Бикбулат сотник. Эй, улым, һиңә малай шалайлыҡты ташларға ваҡыт. Шулай. Ашыҡмайбыҙ микән? Ҡорҙаштар, бына әле уйлап ултырам, ултырам да тағы ла бер уйлап ҡуям. Һин, олатай, күп уйлама. Һин шулай тиһең дә бит. Кем уҙаман? Уйлай торғаны юҡ. Кирилл көтә. Эйе. Ҡуҙғалырға кәрәк. Бирҙеғол тархандың әмере шундай. Шулай. Батша беҙгә ышана икән, йөҙҙө ҡыҙартмайыҡ. Арыҫланын да бер ҡуҙғалғанда туҙҙырырға кәрәк. Дөрөҫ еҙнә. Алла бойорһа, уға ла барып етербеҙ. Ашыҡмай торайыҡ. Ашыҡма үлем менән бер. Арыҫлан тиһәгеҙ ҙә, ҡойолағыҙ ҙа төшәһегеҙ. Һин, кейәү, ҡыҙмай тор әле. Бирҙеғол тархан үҙе белә. Ҡыҫҡаһы, таң һарыһы менән юлға, кейәү, юлға. Хоҙа, үҙең ярлыҡа. Ай, һай. Ай, нисек ҡыялар. Ҡара әле, Мырҙағол, бөркөтмө, ыласынмы? Ыласын булһа кәрәк. Һай! Киләләр түгелме? Ана, ҡара. Ҡара, Мырҙағол, кемдәрҙер килә түгелме? Шул балалар бит. Эйе. Ассаламу алейкум, уҙамандар. Ва алейкум ассалам. Ҡайҙан таптығыҙ был нәмәне? Эйе. Бына кисә ҡараттар ташлап ҡастылар. Әле бик яҡшы булды, бына Арыҫлан батырҙың улын осраттыҡ. Ул ярҙам итте. Бына мәҙрәстә. Батырға алып барырға кәрәк. Ҡара әле, йәмәғәт. Һуң беҙҙең ауылға килерҙәр микән ни? Ҡараттарҙы әйтәм, ә? Ай, ҡуй, Аллам һаҡлаһын. Нимә һөйләйһең һин? Хәҙер үк шырлыҡҡа йәшерегеҙ. Күҙгә салынмаһын. Йәшереп ҡуяйыҡ. Кәрәк булыр, алып китер балалар, әйе. Кәрәк булыр, әйе. Ай, һай, Мырҙағол. Һәйбәт нәмә алып ҡайтҡандар бит, ә? Ә? Әйҙүк, Сәсән! Рәхим итеп, хәйерле. Ассаламу алейкум, йәмәғәт. Ва алейкум ассалам, Сәсән. Бына ҡымыҙынан ауыҙ итеп ал, Сәсән. Бисмиллахиррахманиррахим. Имин аманмы, Сәсән? Аллаға шөкөр, һеҙҙең хәйер-фатихала, Мырҙағол. Ниңә былай яңғыҙың? Ул, Мырҙағол, мин яңғыҙ йөрөп өйрәнгәнмен инде. Аллаһы Тәғәлә һаҡланғанды һаҡлармын тигән. Дөрөҫ, Мырҙағол, дөрөҫ. Донъялар буларып тора. Тәфтиләү яу менән килә ти. Берлек кәрәк, берлектә тереклек. Ә яуҙы ҡайтарырбыҙ, күмәкләһәк. Батшаға ғәйепнәмә яҙып, һәммәбеҙҙән тамға ҡуйҙырып ебәреү хәйерле булмаҫмы, Сәсән? Эйлә баһа, беҙ бит уның ҡолдары, ярлыҡар. Ә ниндәй яҙыҡтарыңа тип тамға һалырһың һуң? Ул ни, яҙыҡлыға ла, яҙыҡһыҙға ла ярлыҡау кәрәк. Беҙ батшаға баш эйеп күнеккән инде ул. Эйе. Һай! Башы ерҙә атаң бар, һине тапҡан әсәң бар. Азаматы иткән, ир иткән, башы ерҙә илең бар. Ирмен тигән ир кеше, күҙе күргән ир кеше, аҡылы бар ир кеше, аңлай белер дөрөҫөн. Ҡайһы эштең ырыҫын, кемгә башты ораһың? Ғали, һай, вай, вали. Түрәләр күп был заман, яусы бар шул яман, дошманы күп шул яман, башы ергә күп кәрәк, баш имәҫкә көс кәрәк. Ғали, һай, вай, вали. Мырҙағол, һине килмәк абыҙана көтә. Шулаймы? Эйе, беҙ ҙә шуға тип йыйылыштыҡ. Ана утлы көбәкте лә алып китергә тип торабыҙ. Йәмәғәт, әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ. Атай, атай, беҙ ҙә барабыҙ. Яу тирмәһе күргә килә. Эй, шул Мырҙағол ағай. Минең улым да аңғыра ҡолон булыр икән. Бер ҡайҙа ла бармайһың. Атай, атай. Ярай, ярай, ярһыма. Һин үҙеңде үҙең һаҡлай белмәйһең. Мин донъя ҡуйғас, кем иләү старшинаһы булыр? Шуны уйла. Әлибай, Һин дә йоҡламайһыңмы? Йоҡо алырлыҡмын икән, йә. Ни килмәк йордуғаһына бара алманыҡ, ни йәйләүгә. Йәйләү ҡасмаҫ та ул. Ҡасыуы ла бар икән, йә. Әле бөгөн иртән генә ауыл эргәһендә драгундарҙы күргәндәр. Хәүеф көсәйә, ти. Ҡайҙа барып баш орорға белмәйҙәр меҫкендәр. Ни ҡылырға? Халҡың барҙа көнөң бар. Ил эсендә йүнең бар. Әлибай. Нәмә? Нишләп һинең атайың яуҙа ҡатнаша икән? Яу заманында халыҡ менән бергә булырға кәрәк, ти атайым. Юғиһә һанға һуҡмай башлайҙар, ти. Яуҙа ҡатнашмағандарҙың йорт-ерен яндырып, малдарын ҡыуып алып китәләр икән. Минең атайыма теймәйҙәрсе? Уға бит ул. Ә яугирҙәр юлы ерекмәй еңелеп ҡуйһалар? Еңелһәләр баш һалырҙар. Атайым да ҡылған ҡылыҡтарына тәүбә ҡылам тип барыр ҙа Ҡөрьән тотоп ант итер. Эйелгән башты ҡылыс киҫмәй, ти. Унан һуң мал булғас ни, уның урыҫтар араһында знакомдары ла күп. Ә Ҡайғыл ҡарт кеүектәр ни эшләр? Улар Ҡөрьән үбер. Атайымды күрмәнегеҙме? Атай! Атай! Шунан тағы ни һөйләйҙәр? Шунан төн ҡараңғыһы аҫтынан тәфтиләү лагерына ташланғандар. Киҫеш, сәнсеш киткән. Йоҡонан уянып, уңды-һулды абайлап өлгөргәнсе, драгундарҙың байтағын ҡыра һалғандар. Инде бөтөрәбеҙ генә тигәндә, туптар атылған, ут асылған. Килмәк абыҙ яугирҙәре ҡаушаған. Бик күптәрҙе ҡулға алғандар, ти. Ҡонҡас сәсәнде лә. Ҡонҡас сәсәнде лә? Кем? Арыҫлан тора. Бирҙеғол тархандан. Сәләм алейкум. Арыҫлан тора. Ни булған? Бирҙеғол Йортабай алайын үҙ йәйләүенә йыя. Һинең уландарҙы ла үҙенә саҡырҙы. Иртәгә юлға сығырға әҙерләнә. Ай, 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 ай. Ярар, бар. Арыҫлан батыр түрә. Нимә әйтәйем? Түрәгә. Хәбәр итермен. Ярай. Атай, Бирҙеғол тархан тағы ни ҡылырға маташа икән? Шул Бирҙеғол ғүмер буйы минең яман уҙағым булды. Тарханбыҙ тип маһаялар. Уларҙың тарханлығы халыҡты һатып, генералдарға ҡуштанланып ҡына ярайҙар. Йәнәһе лучшие люди. Раҫлы башҡорттар имеш. Ә беҙ раҫлы түгелме ни? Шулай шул. Һин дә данлы ата балаһы кинйә. Атайың менән Айытҡол бабайың батша бахытына киткәндә бит тегеләр йортта ҡалды. Ҡалдылар ҙа күкрәк киреп, беҙ иләү ағаһы тип тумыртҡа кеүек туҡылдашып йөрөнөләр. Атайыңдар ҡайтҡас ҡына тындары ҡыҫылды. Бер һүҙ менән генә ауыҙҙарын ябала ҡуя торғайны атайың. Ә Айтҡол бабайыңды бөтә башҡорттар исеменән йыш-йыш илсе итеп йөрөттөләр. Бөтә халыҡ иркен тын алып, бер елгә тынысланып ҡалғайнылар ҙа бит. Оҙаҡламай Айтҡол бабайың донъя ҡуйҙы. Атайыңдың бер ҡанаты һынды. Һуңынан Бирҙеғолдар, яуғасылар тағы ла баш күтәрҙеләр. Старшина итеп Бирҙеғолдо ҡуйҙылар. Улар әле ҡаҙан аҫтын күп ҡайнатыр. Нишләйһең бит? Айыу ҡашҡа булмаҫ, Бирҙеғол башҡа булмаҫ. Ҡарап ҡарарбыҙ, Бирҙеғол. Тине, улым, сапҡынсыларға әйт. Таң менән Ҡоролай сауҡалығына йыйылһындар. Ярай, атай. Бирҙеғол һаман яуызлығын ҡуймай. Яу баҫтырыуҙа ҡатнашасағын белдереп, Ырымбур начальнигына хат ебәргән тиҙәр. Дөрөҫтөр ахыры. Иҫкәрмәҫтән ябырмаҡсымы? Минекеләрҙе үҙеңә эйәртмә тип күпме әйттем. Юҡ, ҡуймай. Был ни тағы, кем арыҫлан? Тархан менән һөйләшергә Тархан сыҡһын. Нимә һөйләшәһең? Кит улдан. Бирҙеғол сыҡһын тим. Ниңә юлымды быуа? Юлдағыға юл, өйҙәгегә өй. Мин юлбасарҙар юлын ғына быуам. Ап кит кешеләреңде, йәйләүҙәренә ҡайтһындар. Миңә бойорорға һин кем? Мин батша хәҙрәттәренең әмерен үтәргә барам. Батша тыныс йәшәргә ҡуша, ә һин халыҡ ҡыра бирәйһең. Был ни эш, Бирҙеғол? Минме? Мин ҡыраммы? Ярай, күрһәтермен әле Мин һиңә ҡырыуҙы. Бәй-бәй. Был иҫкәртеү генә. Ҡурҡма, Бирҙеғол. Көс һиңә генә етерлек унда, Бирҙеғол. Әммә мин ҡан ҡойоуҙы яратмайым. Әгәр ҙә ата-бабаларса булһа, әйҙә, батырға батыр булып сыҡ. Тарханлыҡ намыҫың бөтмәгәндер бит әле. Әммә шартым шул: ҡылысҡа ҡылыс, һөнгөгә һөнгө. Бәй-бәй, кем? Арыҫлан батыр. Табындан күпме ҡол алып ҡайттың? Тамъяндарҙан, үҫәргәндәрҙән, юрматларҙан күпме мал ҡыуҙың? Шашма, Бирҙеғол. Үҙҙәре миңә ҡаршы сабырға йыйынды. Үҙҙәре сапмаған. Шашма, тим, Бирҙеғол. Ярай, Арыҫлан батыр. Юлымды булдың булыуын. Әммә Этлегең бөтһөн. Оҙон бауҙа булмай. Хәҙер үк алайыңды тарат. Өйҙәренә ҡайтһындар. Hadi. Hadi. Исеме кем тинең әле? Ҡонҡас. Ҡонҡас сәсән. Ҡонҡасты саҡырығыҙ. Петр Беренсене йәш сағында Азов походында күрҙем тинең әле. Унда ла, һуңынан да. Санкт-Петербургта 2 мәртәбә булырға тура килде. Икеһендә лә Петр батша үҙемде кире ҡаҡманы. Бик яҡшы, бик яҡшы. Мына мин дә һиңә ҙур мәрхәмәт күрһәтәм. Рәхмәт, рәхмәт. Ә был ҡусты һинең улың буламы инде? Эйе, кинйә. Ярар, ярар, бик һәйбәт. Арыҫлан батыр. Ашыҡма. Минең хаҡта юллап йөрөйһөңмө? Кәрәкмәй, ыҙаланма, Арыҫлан батыр. Ҡонҡас сәсән. Ниңә саҡырттың? Ул бит һине ҡотҡарырға итә, рәхмәт әйт. Ошо Барбайғамы? Юҡ. Дар ағасына барһам барырмын, әммә уға баш эймәм. Динен тәргә атҡан ләғин. Аҡылдан шашҡанмы? Салт аҡылым башымда. Яуҙаш дуҫтарымдан айырмаһын мине. Алып китегеҙ. Сәсән. Бәхил бул, Арыҫлан батыр. Бына шулай. Именлекте һаҡлау өсөн ҡаты сара күрергә лә тура килә. Шаулап ҡына аҡҡан Иҙел аша тәфтиләүҙәр кисеү таба алмаҫ. Ир егеткәйҙәрҙең һайын өтөн тәфтиләүҙәр генә. Ни булды, улым? Әллә берәр алама төш күрдеңме? Төш. Төш. Ҡылаҡһыҙ кешеләр. Үлектәр, аҫылғандар, киҫелгәндәр. Дар ағастары сәмреғош. Халыҡ ығылып төшә. Эйе. Халыҡ иһә лә һынмай ул. Мәңге ҡала. Әфтилевтәр Бирҙеғол ишлеләр. Йәшәйҙәр ҙә юғалалар. Ҡасан юғалырҙар? Ҡасан? Ҡасан халыҡ яфанан ҡотолор? Эй, улым, бер беҙ генәме ни? Ә урыҫ крәҫтиәндәре аҙ ғазапланамы? Улар ҙа шул уҡ ҡамсы аҫтында. Стенька Разин, Булавин кеүек батырҙар уларҙан да нығыраҡ язаланғандар. Эйе, батшалар ҡанһыҙ, ә генералдары уларҙан да битәр. Атай, былай ятыуҙан фәтүә юҡ. Ил хәлен белеп ҡайтырға кәрәк. Дөрөҫ, улым. Донъя күреү артыҡ булмаҫ. Кинйә, улым, йығылған батырҙар урынына һин баҫырға тейешһең. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ни хәлдәр бар, олатайҙар? Һорама инде, улым. Бына беребеҙҙең теле, икенсебеҙҙең ҡолағы. Күптәр тотош ҡырылып бөттө. Йорт ҡураларыбыҙҙы яндырып киттеләр. Яҡшы кешенең улы булып күренәһең. Исмең, атайың кем һинең? Улым, әгәр ҙә яңылышһам, ғәфү ит. Арыҫлан батырға бик ныҡ оҡшағанһың. Әллә һин уның улымы? Эйе. Әлләсе. Бик һәйбәт. Әйтәм, бик изгелекле кеше тиҙәр ул Арыҫлан батырҙы. Эйе, эйе. Иҫән һауҙыр бит. Һеҙҙең хәйер-фатихалы олатайҙар. Амин, бик рәхмәт. Эйе шул, эйе. Ҡайғылы олатайымдың хәсрәтен бер аҙ еңеләйтә алһамсы. Минең ҡулдан килерлек эшме һуң ул, олатай? Имән бағана һымаҡ 4 ул үҫтерҙем мин. Хәҙер шул 4-нең береһе юҡ тиһәм дә хата булмаҫ. Айбулат улымды Өфө казарматында тиҙәр. Шул улымды ҡотҡарырға тип юллап биреп ятам. Өфө түрәләренә яҙыу яҙып бирһәңсе. Минең быға тиклем ғарыз нәмә яҙғаным юҡ юҡлығын. Шулай ҙа, олатай, үтенесеңде ҡағыҙға күсерермен. Заман, беҙҙең дә бит бөтә йорт ҡураларыбыҙҙы үртәнеләр. Малыбыҙҙы әйҙәп киттеләр. Шуларҙың бөтәһен дә яҙып, бәйнә-бәйнә яҙып ебәрһәң. Тырыштырырмын, олатайҙар, тырыштырырмын. Ил ҙур бит. Ил ҙур. Бәлә ҡаза биниһаят. Ҡағыҙың етерлекме? Көсөң етерме? Күргән ишеткәндәрҙең барыһын да яҙырға ине шул, олатай.